Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda ad d-nawi kra isallen ineggura i d-iwwḍen ɣef terbaɛt n JSK i d-yuɣalen, ad nebdu s tuɣalin-ines ɣer wakal n tmurt, tewweḍ-d ar tmurt anda aɣlif ilemẓiyen inaddalen d waddal, d netta i yerzan ami d anafag neɣ l'aéroport anda i tt-id-isteqbel, anda yewɛed la JSK akked trebbuyaɛ nniḍen sans discrimination, akken t-id-yenna, ad tent-iɛiwen bac akken ad aẓent ɣer zdat. Tuɣal-d la JSK, txesser-d malheureusement la Coupe de la CAF, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Raja de Casablanca, meɛna d yiwet l'expérience d lɛali-yas i la JSK. Tura imḍebbren n la JSK ad xeẓren amek ad d-afen d acu d ssebba n lexsara-yakini, deg wacu i ɣeflen, ɣeflen fell-as, imahat ama di l'organisation, ama de la motivation les joueurs, ama de les conditions ideg llan dihina, ad d-afen tifrat ar zdat bac ur d-tettɛawad ara l'expérience akka am takini, xas yeɛni c'est une bonne expérience bac ad taẓ ar zdat. Donc nniɣ-as ad d-uɣaleɣ akka tura, ad d-nuɣal akken qqaren, ad nuɣal ar, ad nuɣal ad ners ɣef iqejjaren-nneɣ. Tura la Coupe de la CAF tɛedda, d acu i d-mazal, d acu yettrajun ar zdat? Mazal la saison ur tfuk ara, aṭas n leḥwayeǧ i yettrajun la JSK. Justement, ad d-nawi fell-as, tella la finale de la Ligue, llant diɣenni timliliyin tilɣuɣa, llant timliliyin n leɛḍil, llant tid taggara tilɣuɣa, ad d-twalim mačči d kra, azal n 12 temliliyin i d-mazal, gar tilɣuɣa tmanya akked tid n leɛḍil rebɛa, akk diɣenni rnu-yas la finale de la Ligue, i weqt ara d-tili, ur neẓra ara ar tura, mazal ur d-iban ara. Ma iban-d kra, bien sûr, ad t-id-nwali. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akkit ɣef wayakini. Ad nebdut ɣef temliliyin n leɛḍil i yettrajin la JSK. Anti timliliyin akkenni, anta i d tirebbuyaɛ i d wara turar la JSK, akka d-tettwalim ɣer tama-inu, ar dakini, d tikini i d tirebbuyaɛ i d wara turar la JSK. CRB, c'est un gros calibre, l'USMA, c'est un gros calibre, Lwidad n Tlemsan diɣenni ur txuṣṣ ara, JSM Skikda tinna teḍɛef d ṣṣeḥ. Donc CRB ad terzu ɣur-s JSK, l'USMA ad terzu ɣur-s JSK, Lwidad n Tlemsan ad terzu ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre, ma d Skikda ad terzu ɣur-s la JSK. Tikini i d timliliyin n leɛḍil i d-mazal i la JSK lweqt ideg tirebbuyaɛ nniḍen urarent, tikini sɛant yiwet akka leɛḍil, ma d JSK tesɛa rebɛa. Amek akkit ara d-yili waki, amek ara tent-id-rattraper? Ur neẓra ara, neẓra kan belli d ccɣel ameqqran amek ara tfak la saison n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ tura ad nwali d acu i d timliliyin i d-mazal di tilɣuɣa, anwa i mazal ad turar yid-s la JSK. Tamezwarut, d taggara n la Coupe de la Ligue, anda la JSK ad turar d Magra. Magra, NC Magra, akken teẓram, i deg ara turar la finale akini. Ar tura mazal la Ligue de football professionnel ur d-txebber ara i lweqt i thegga ad d-tili taggara n temlilit akini. Akken teẓram, tikkelt iɛeddan turar la JSK d Magra dakini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ-itt JSK s yiwen yiswi ɣer ulac. Tura amek la finale akini, mbeɛd mi d-tuɣal la JSK di la Coupe de la CAF, malheureusement i texṣer, neḍmeɛ ur tzeggel ara timlilit akini akked Magra, wa terbeḥ la finale akini, ad d-tawi taqbuct akini, la Ligue, la Coupe de la Ligue. Qqimet-d tura ad nwali d acu n temliliyin i d-mazal ad tent-turar la JSK di tilɣuɣa useggas akini. Akka tettwalim ɣer tama-yakini, ɣer da, tettwalim-d timliliyin i d-mazal ad tent-turar la JSK. Donc, mazal-as dɣa ass n 14 yulyu-yakini ad turar la JSK akked Nnad, ad d-terzu Nnad ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, akken ad turar yid-s. Dihina, akken teẓram, tɛedda temlilit, terbeḥ-d la JSK dihina, neɣ waqila ma cfiɣ, neɣ texdem match nul. Umbeɛd, sin akkin ad terzu la JSK ɣer Qsenṭina. Qsenṭina, akka d-tettwalim. Umbeɛd Qsenṭina, ad terzu la JSK ɣer Ɣilizan. Sin ɣer-s, ad terzu Lmuludya n Lezzayer ar dakini. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer l'Olympique Lmedya. Sin ɣer-s ad terzu la JSK, neɣ ad terzu Sṭif ar dakini. Umbeɛd la JSK ad terzu ɣur-s Belɛebbas, u di taggara ad terzu la JSK ɣer Paradou. Voilà timliliyin i yettrajun akkit la JSK akka di ledwar akini, les semaines à venir, d yiwen leqdic meqqren i yettrajun, c'est l'occasion imahat i usleɣmay Denis Lavagne bac ad yesselɛeb, ad yessurar aṭas imyuraren i yesɛa la JSK, c'est l'occasion ad tent-tjerreb di tilɣuɣa bac ad ḥefḍen, ad aẓen ɣer zdat. Nniɣ-as donc ad awen-id-awiɣ akkit le tableau général akka i d-tettwalim akkit dakini, daki, dakini, voilà, xedmeɣ akkagi, ur ẓriɣ ara, ar da akked da, waki ar da, parce que la caméra ur d-tesbin ara amek. Voilà, lmuhim, hata le programme, les dernières journées, ma tebɣam ad tent-twalim, hata amek, d acu yettrajin akkagi, ad tfak tilɣuɣa ass n 21 ɣuct i d-iteddun, le 21 août, ad tfak tilɣuɣa, ad tfak balak s les matchs en retard akini, umbeɛd ad d-ibin anwa i champion, anwa ara yalin ɣer zdat. Tesɛa les quatre matchs aki en retard la JSK, imahat ad s-tefk tagnit bac ma terbeḥ, ma tewwi-d un maximum de points, ad taẓ mliḥ ɣer zdat, imahat ad tfak ɣef uqerruy n tilɣuɣa, ad tawi championnat, pourquoi pas. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka i tewriqt-agi beddemma. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi akkagi s tewriqin beddemma neɣ les éditions spéciales. Tanemmirt-nwen, ar tufat.